Oke guys, balik lagi di channel Muhammad Ilham. Hari ini kita pakai bus Setia Negara. Ya mau kemana nih ya? Jurusan mana ya? Kayak pokoknya jurusan Karampel ke Jakarta kan ya. Hari ini kita pakai Swoosh angin Bumel ya. Ngorok. Ada kereket-kereketnya. Yang baru bergabung di channel saya, jangan lupa di subrek dan nyalain loncengnya, dan video-video saya di share sebanyak-banyaknya. Semoga kalian banyak rezekinya dan sukses selalu, amin amin ya robbal alamin. Ya udah guys, sebelum kita ituin soundnya dulu, jangan lupa di subrek dan nyalain loncengnya. Yuk kita ke mesinnya dulu, ke busnya. Klakson satu ya. No, klakson satu kayak gini. Klakson 2, klakson 3, klakson 2, klakson 3 kayak kapal. Mantap. Dalamnya lampu sennya kan emak belum. No, lampu sennya lumayan guys. Suara mesinnya gimana? Enak banget. Kalau Bumel kayak gini sih rata-rata, ya gimana sih ya, rata-rata kebanyakan berisik sih Bumel. Dia terlalu bacot. Kalau Bumel enak katanya kalau didengar. Kita sebelum baca bismillahirrahmanirrahim. Asik. Ini free ya, non PW. Silakan ambil di komentar kan, terus saya taruh di situ. Ayo guys, tuh. Ayo guys, banyakin subrek nyampe 50k. Bantu subrek ya guys, banyak-banyaknya. Pokoknya 50k saya ntar pasti bikin rombakan JB2 ya. Insyaallah saya bisain tembusin 1000, bisa nggak guys? Ayo bisa guys, 1000-in. Bismillahirrahmanirrahim, amin. Kita jangan kebanyakan bacot. Asik. Ini bulus itu tadi artinya bulus apa tuh ya? Jahe bahe. Suara kapal ini, suara kapal. Suara kapal emang kayak gini, bacot semua. Kalau suara dalam, gema kayak apa aja. Loading mah, aduh, ginilah loadingnya. Kadang video, kadang foto ya. Kita lanjut lagi.
Yaudah guys, nyampe sini aja kita perjalanan ini. Saya menutup dulu ya, udah durasinya udah panjang 9 menit. Yaudah guys, sampai sini dulu. Yang baru bergabung jangan lupa di subscribe dan nyalain loncengnya. Makasih ya buat kalian semua yang udah subscribe saya sampai sekarang udah 8 berapa ya? 87 kayaknya. Semoga aja saya bisa 100. Amin. Ya nyampe 1000 saya yang minta. Ya udah guys, sampai sini dulu. Perjalanan sini jangan lupa di subscribe dan nyalain loncengnya. Bantu-bantu tap-tap layar ya, di share-nya ke orang-orang lain biar semangat saya bikin video kayak gini lagi. Ya udah guys, saya tutup dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.